ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mabalin ka di ti dumawat iti tinapay mo. Mabisinak unay. Ha? Asino ka? Apay nga adda ka dito'y barangay, May. Siyak ni Ana, nana. Tinapay mo man. Umunag ka. Tadamot na ba ti ama ka ni Dya kusina? Umay ka ata, pakanin ka. Agyaman ak unay, nana. Pasensyan mabisinak namin unay. Ay awan yaman na. Umay ka, taag sarita taman di kaunag. Kabayatan ti panangan mo. Maray, asino jay babae ijay kusinam, natanawak di tarwangan. Ay, jak am-amaw. Mabisain iso pinakan kaw. Ay saus, nagturod kan anang paunag iti istranghiraw, adi mo amaw no nasaya at wano saan. Maasyanak unay kenkwana. Idi ibaga na mabisin unay. Ay, saan kun pinanunot no dakes, wano saan? Day tatibidot mo maray, kasano nga'y no agpampamarang lang. Agpampamarangan niya. Anya, ti kayat mo asawan. Amangan numan nagdakdakes. Nungay agtatakaw, katakawan na ka. Ay, yan adayom kumaapaw. Ay, sapay kumata saan? Adaw ti kakasta maray, konam at tulungam, ngam pagaramidan na kagayam iti saan arumbang. Ay, saan ko napanunot dayta, maray? Timang tulong kan ko na, tim mo na napanunot ka. Maray, naggapu kasamot di taayan ni Mari Kwanang? Wan maray, ngam addasan anasaya at anapasama. Ha? Anya ti saan anasaya at anapasamak ako nam? Adda simbang bay di nga estranghiraw, pinaunag na kidin a pinakan. Anya? Ay, nungay managdakdakas di babae. Day tang raw timbaga. Ngam dinakmat inkan kano ti kumarita. Anya ay tinaknakan jay kumarita. Di man la nagamak nagpaunag iti dinamam mo. Ay, siyak pa'y din ti madanagan iti kumarita maray. Ay, mapanak tuman ijay. Takita ti ibagbagam nga estranghero. Ingka, tabagbaga amag ti kumarita. Kita numakapanak. Kalpasan ti panagsagad ko dito'y arubayan. Nangag ko ti saritaan nyo kininana to yang antay. Ayunam ka de ti inaramid ni Mari Kwanang anak pastrak iti estranghero ijay balay na. Dipinda iti sitwasyon antay. Anya adipende iti sitwasyon. Maglanglang nga kabutbutay, saan ko apastrakain. Angam no naamo akitain, ay katpastraka ka. Di ka man kwarog. Adda naamo ti kita na, ngam dakas gayam ti kaunggan na. Addamot na laad, wano kaamamak ti rupa na, angam nadalos ti kaunggan na. Balasang nga tadyaganggan na tuno ba kahit? Amangan met no baak akasken ka. Niyanti mate. Baak ko na napay mate. Sanak pa'y mo tama ko na baak Kun kunaklaang met di ka man lamaraba kay. Nagturod ni Mari Kwanang anang pastrak iti estranghero iti balay na. Natar siguro ti estranghero, iso anay ayaw. Babae ti kunkunak nga estranghiraw. Idi nakita kakasla na bambanaw. Ha? Nabanbanag? Mga nagnag na. Iso ako naman nabanbanaw. Amo pa yan. Basta nakita nga day kusina ni Mari Kwanang. Di na magkuno asino. Kat kuna ni Mari Kwanang adi na amamaw. Di na amaw ng pinaunag na. Pangay. Jak amo Mas daawak man iti dayjay ako maray. Kasla lang ala iti bataw nga intok-tok na iti ulo na. Nukas tati naramid na. Ay nasaumon ba daw? Ang mga noag balain aparikot na ti babaay.
Wala ti dinar aramidin mo, da baak. Nga ruda, masigurado nga babawin to iti panang padagos na iti babae at di na mo't amaw. Tagaano ka kaday, ading kaw. Ape ana isarong ka, dito'y lugar may. Ilamang na kumanana, naglibas sa kiji balay mi. Ape naglibas ka. Linibasam ka day, dagiti dadakkel mo. Wan, jak ngamin kayat ti makiasawa iti ibagbagada apakiasawa at. Ha? Ape apilitin da ka makiasawa iti saan mo akayat. Baknang ti kayat da apakiasawa ak alakay nana. Baknang ka diti lakay, nga ipaasawa daken ka. Wan, isuan na isaruungak dito eh. Takayat ko asa pulan ni Lola. Ngam jak amot ni ayan na, nana. Ay, nasingpat ka di, day ta ibagbagam alolam. Ay, wan anana, kay kayat nak ididay jay. Ngam inalanak ni daddy. Kat, ni mamem, ayan na gay. Awanan ni mami, nana. Kwarog, nakitam ka din ti babae nga estranghero. Estranhero? Ay, saan anday? Saan mo't arumrumo rin di balay ni kagawad? Saan nga ta amadanagan ni Marikwan ang itiday di babae? Saan siguro tanong matanagan, di pinagawid na kuman. Ay, jak pa'y ngamin nasangok at tinapan ijay tersena ni Marikwanang. Sigurado maritis man ti aramiden yaw, numasango yu ti mapanijay tersina na, antay. Di mo ka din nakita, no napanmanad ni Marituyang ijay. Saan, antay? Ay, no makitam alumabas amapan iti tersena, ibagam man kanyak, tamapanak mo. Ana, nagapuam nga rod nga, isakbay ana isarong ka ditoy. Di ta kabangibang a barangay, nana. Gayem ni daddy apada na analaing amakipalot ti ipaasawa na kanya. Ang mga no adadakkel nga utang na, iso akayat na nga ipaasawa ken ka. Ubingak pa'y idiin nalanak ni daddy kini Lola. Kaya't ko tiyag sublikin ni Lola, nana. No ubing ka ako nam, idiim panaw na ka ni dadem. Malagip mo pa'y ka di ti lugar ken nagan ni Lolam. Ay, jak malagip jay lugar, nana. Kat anya nga'y tinagan ni Lolam. Sedes Marcelo, nana. Ay, kasta. Sige. Agpatulong ako ni Kwarog amang birok itinagan a Sedes Marsilaw. Nalatak ti Marsilaw. Ngam ti Sedes ti saan ko nga amaw. Iso ti ina ni mami, nana. Pero kamanday ti nakasurat anagan. Kwarog. Ang mga no anda dito ay bunusaan ni Jay Ilay. Anya day taanagan ay kagawad. Kita man. Si Days Marsilang. Uy, nalatak anagan ti Marsilo jay ilay, kagawad. Lula ti babae nga day di balay. Kaya't nakano ti agsubli iti day ta alula na. Ta impanaw ti sugador nga amana iday. Uy, saan gayam asinsinan na tao ti estranghero iti balay mau, kagawad? Kaya't ko atulungan tayo ta kasimag. Arigla daw. Ikagumakabirukan day tatao jay ilay. No mabiru kam, matulungan tayo ni Ana. Anay sarong dito. Simot gayam ni Ana. Nagdwa-dwaan daan ti kananatuyang. Hindi da mo pala ang anakita. Kat si ate nariknakan ko ana. Awan apulos pa nagdwa-dwak anang tulong kan ko ana. Anya jay ko na ni Kwarog, Maray. May sa a Marcelo ti estranghero dito'y balay mo? Inana ti agmarsilaw. Awan gaya man, tanabayagan na pimusay. Kat naranggas ka no ti amana. Isuan naglibas, kat naisarong betan dito'y kabildatan. Ay, nakakaasimot gayam. Ay, sapay lakumaa, tamabirukan adagos ni Kwarog ti lula na. Masapol asaan tayo pa'y asasawan nga adda dito'y.
Ta ang mga noo may alaen ti amana nga irresponsable. Ay, saan arumbang nga ipilit na ti anak na nga ipaasawa, iti saan mo't akayat ti anak na. Ay, day tangarod mo ti kunak, Maray. Nang rona ta sugadur mo't alakay, ti ipaasawa daken kwa na. Ay, una yan. Ay, day tati saan nga umno nga aramid tinaganak. Apay apilitin da nga ipaasawa ti anak na iti dinamot kaya. Ay, nagbidot kami magayam iti atap iti estranghero nga adda iti balay ni Marikwanang. Apay, anya ti katatao ti estranghero aya. Awan kanon ti nana. Naulpit ti amana. Kat pilitin na nga ipaasawa iti sugador alakay. Ayun na yung ngay. Dayta klase ti ama. Kasla ilako na, ti anak na. Adda kalintigan ni Marikwanang anang tulong iti estranghero. Nasingpa mo ni Marikwana nga. Bagay na, tinagbalin na kagawad. Managtulaw. Wan ba daw? Sapay nagdwa-dwa kami kin ni Maribanang. Timpagarup mi dakas ang naging sasayaa. Kaasi mga ti babae. Anya nga tatiramidan ni Marikwana. Kumusta ti panangbirok mo iti lula ni Ana, Kwarog? Awan ti agnagan iti siday, istad da kano na panan na. Di katulong dati nang ibagaak iti kada ni Ana dito'y kabildatan. Ay, ikasano ka iti balay ti agnagan iti sidays. Ay, nagdakalabalay kagawad. Madlaw nga da mabalinda. Ah, kasta ka day. Nasayaat mo't no makasubli ni Ana iti ayan ti lula na. Tapno saan nga agbalig iti ama na amang ipaasawa ken kwa na iti lakay. Wan nga raw kagawad. Alangan na makiasawa iti san namot nga iayatayin. Wen nga rod Rumbang lang nga tulungan tayo ni Ana kagawad. Dito'y barangay ito'y Asimmangbay. Iso anas ken lang nga tulungan tayo. Nay, adamot sumungad ako, Chay. Anya nga tatigagara day ta anak ako, Chay. Amangan no may gumatang dito'y tirsina ni Marikwanang, Maray. Nay, agin inayad mat nga umasidag ditoy. Urayin tamaan no agsardeng dito'y batog di tirsina. Nay, nagsardeng mo ti kutsi, Maray. Gumatang laki, day. Urayin ta no dumsag tinakalugan iti kotse. Nay, abaytan, Maray. Inlukat ng ti kutsi. Na, padatamot abakot ti dimsaag, Maray. Bak nang gayam ti apong di estranghero ba daw? Kasano nga, ma'am? Apay, nakasaom di estranghera. Adda kami ijay kin ni Maribanang, idi adda nakakotsi anangala iti estranghero. Kasano nga mo dati kaadda ti babae ditoy? Napan kanugayam binirok ni Kwarog ti apong ti babae ijay ilay. Ha? Ay, kita man lang. Kasla kakaasi Asimmangbay. Tagayam baknang. Ingkaripay jay bakit nga agsublintaw. Apay ka nung agsublay. Day tangaraw ti saan ko amaawatan. Basta day tamo timbagan na. Uray lagsangit jay bakit itiragsak na. Idinakita na ti apo ko na. Inalan jay bakit ti apo ko na ijay balay ni Marikwanang. Ay, kasta ka day. Idinapanak ijay balay da. Insurat ko ti address tayaw. Isungay may ni apong nabakait. Ay, nailuyos kami pa'y anagsangit. Idi agin narakop da nga agsangsangit. Oy, dapay gayam drama na pasama kidi nagkita dagiti agapaw. Ay, pudno day ta, Kwarog. Ay, adalakit di iteda ka ni Marikwanang. Itadda. Imbagada ka di nga da itaddaan tay. Saan matkit day? Angam ko na ngamin jay bakit nga agsublinto ka no? Adala ka nung ngamin importante nga asikaswan na. Kasta ka diyan tay. Ay, nagasat nga rod ni kagawad no kasta. Sapay sa balit ti atap mi kan ni Marituyang, idi pinastrak ni Marikwanang ti babae, ijay balay na.
Saan ka di pa'y ang nagsubli ti apong ni Ana, Maray? Ha, awan pa'y maut, Maray, apay aya. Amangan no may nakaikan iti gungguna, Marikwanang. Gungguna? Sa anak mo ta dumawat iti gungguna, Maray. Umanayon ang natulungak ti may nga kasapulan iti tulong ko. Kuna ni Badong kaw, abagay mo tinagkagawad, tama nagtulong ka kanaw, Maray. Ay, saan mat agapaw, takagawad iso at tinulungak. Uray sa anak akagawad, no da sumangba iti balay ko ang mabisain, pakadag. Iso siguro ang nasaliwanwan ti biyag mo, tama nagtulong ka, Maray. Nagasat kumakad tinagbalin nga asawam, no adda nangarom kan ka. Ay, ada nangaram kanyak, Maray. Ngam saan ko la sinungbatan. Kay-kayat ko ti kastoy, tapno awan parikot ko. Nadalugan na sumungat, kagawad. Umay siguro gumatang Adaytan. Nanakagawad. Ha? Idiskargada dagito'y groceries dito'y. Apay dagita groceries. Istak ni Lolak dagita iti grocery na. Mapan kami ngaminan ijay abroad. Iso nga itid na kanun kan ka. Tapno saan amasayang numapanawan na nakagawad. Ay, manungay ti bayad dagita. Ay, awan ti dakkel agatan a pagbayad ko. Awan bayad na kagawad. Daytoy kat subalit lang itidakkel at tulong mo kanya. Ay, nagdakkel ngay day taas supapak na. Nga may mayat ka no apakairanudam. Ngam ti madadael no makapan kamin ijay abroad. Impag nangaminan ni Lolak dagiti papeles ko. Dandani kamin ang flight kagawad. Kasta aya. Ay, no kasta. Ay, agyaman ako na, ay ana. Dakkel atulong da ito'y iti tersinak. Sapay, hijak pa'y makasakada. Tadimot agbayad nga ro dagiti nakautang. Anya day tamay sa karton nga awit mo, kwaraw. Win nga agpaisaw, kwarog. Anya day ta, madlaw ang nadagsan Marigatan ka pa ya mga wait. Intad da kanya, gaputanapan ko kano binirok ti apong ni Estranghiraw. May sa pick-up truck ti intad da kini kagawad. Ha? May sa pick-up truck? Ay sus! Naggasatan ni Marikwanang! Win nga road. Ay, mayat gayam ti tumulong, taad da bindisyon asumang bahay. Good job, kagawad kwanang. Saludo kami kanka. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya, ikasapulan tayo balasang ititagtagainap mo kunap. Winang kail, kanayon ko ngamin amay tagtagainap da dya balasang. Nakadalit ka naw, kat kasapulan na titulong ka. Ay anya ko mga ti may tulong mo no bilang. Isungarod ngayon nakasapulan ng kail. Tapno mamuak nun niya ti may tulong ko kenkwana. Sino nga day ta balasang? Ay, basta napinta sa balasang ang kail. Nakakawas iti nalabaga. Ay, taga dito'y kadikabilgatan. Tsaka mo ang kail. Ngumada pagilasinak iti balay na. Ha? Ay, at nga day ta.
Adda poon ti papaya iti parangan na. Yay. Naluom ti bunga ti papaya. Aha, pagsapsapulam dita. Amangan metno sa bali a lugar. Isu nga ron ngayon naksapulan ng gail. Tagtaga inip only data. Ngam ipay sumatayin. Agbabanog ka. Namin ano nga ron anay tagtagainap kao. Isu nga mga nupod now. Kat, wala. Sapulam no, masapulam. Ay, no masapulam nga. Ikalay sa dagos. Unang gail. Oh, Nagpintas na dyan balasang. kit barang masapulam Ket asawa emun dagos. No, balasang paya. Balasang payang gail. Nagmaymay sa itibiyag. Awan tumulong kenkwana itatamasagay. Isu ang nagpakita kanya kiti tagtagainap kao. Nga kaslabot ten istorya ije sarsaritan ni Lola Angela dayta inteng. Agasem, balasang titagtagainop ni Kwarog. Kit anya nga ti amam. Mangan mo inupod no. Ada mo dagiti kakasta. Tagtagainip, gimpod now. Nagpatagtagainop ka ni Kwarog a balasang. Adamot ayati kasta. Ay awanan, naulawsan ni Kwarog. Naulaw asa sa u? Asino kumaday ta abalasang nga agpatagtagainop ka ni Kwarog. Apay anipay Kwarog no bilang. Isu nga ron asa pulen na. Amon na no apay ang nagpatagtagainap. Kahit sa dino nga ron ti pangsapulan na iti dayta abalasang, imbaga ka di ti balasang ti address na. Saan? Kasanuna nga ron amasarakan ngay. No di kat aguuyong mat ni Kwarog. Anyat ambumay. Nupod no kiidimit. Urayan ta, te sumaruno ang mapasamak banang. Abangan ang susunod na kabanata. Ay na, inteng, awan tuloy na dayta. Kasi, panaginip lang yan. At tuyan ti ginatang mo, Kwarog. Tinapay ken soft drink. Kung kagawad, balunan mi kinijipaut. Inakdagasan iji balayta, taing ka magsapul iti napinta sa balasang iji adayaw. Nagado ang nagpipinta sa babalasang diti kabildatan. Ngam apay amapan kayo pay laeng agsapol iti adayaw. Awan dito iji sapsapulin mi balasang kagawad, aday iti adayaw. Asino ngay day ta balasang? Basta napintas kagawad. Mala, inakaon, tadagasak pa ni jipaut. Asawaam ka di day tamapan mo sa rakaw. Un kagawad. Ala Ingka nga rudan, bareng makaasawa kamutan, Kwarog. Tadi ka ketumulad kanyak abak-bakutan ngam awan pay asawa. Asino ngay nga tadya ko na ni Kwarog abalasang asapulan da ka ni Jipaut maribanang. Ay, balasang ka no, ijay tagtagainop na. Anya? Ay! Balasang iti tagtagainop na. Balasang iti tagtagainop na. Ay! Ay, wen, Maray, na itagtagainop na ka no, nga agpatpatulong kan kwa na abalasang. Ngamen, masakit ka no. Ay, una yun ni Kwarog. Tagtagainop lang, tutupanan. Kat anya nga iti amu tayaw, nga ang mga nupod now. Di kad nasayaat ko tapno makasawa mo tan. Ay namarikwanang, tagtagainop la dayta. Anya nga iti amom nupod now. Kas itinakuna ni Inteng. Abangan ang susunod na kabanata. Ay nakaw, nagpapagod lang si Kwarog. Hindi totoo yan. Walang masama kung subukan niya. Ay, oo! Hintayin natin ang susunod na pangyayari. Sige, abangan natin. Nabambanugtan ang nagnag na, Chip. Ngam,
Saan tapay anasarakan jay babae, titagtagainap mo. Ginanata pa jipaut. Agtugaw tapay dito si Irok ti Manggo Tre. At least, nalinong di tayo. Nagadayo mo ti pinagpagnata. Saan mo't nga na makastrag ti tricycle ko di tayo Tanailat mo't ti dalan. Mawawak pa gid din, Chip. Aw, at iti soft drink. At apay tinapay di tayo Agmerienda tapay. Wen, Chip. O sige, agmerienda tapay. Chip, pangsarakan ta ngay jay babae, titagtagainap mo. Asidig siguro raon. Tay sumot da ito'y adalan. Tay nakita kiti tagtagainap kao. Nagadayon da ito'y naturong ta, Chip. Bangir mo ti kabildatan da ito'y. Ewan nga raon. Ha, Chip. Adda o masidag alakay. Ha? Kaslag kabaw alakay. Adaytan. Mabalin, tagkidaw iti tanahon niyo. Ay, sige. Ikamon jipaut. Wen, Chip. Ato'y tinapay. Malakay. Mabalin ka day, iti dumawat di tain inuman niyo. Ay, sige. Alam mo na ito'y soft drink kao. Malakay. Aw, at tao'y. Agyamanak. Ay, mayat. Aguray kayo. Paingad da kayo ditoy. Kat saan kayo matataga ditoy. Kwa, malakay. Sapsapulan mi tay babae iti tagtagainap ni Chip Kwarog. Ha? Babae, iti tagtagainap na. Wen, malakay. Ala, diritswan yaw day taadalan. Ket makita yun to ti sapsapulen yaw. Amuyo ayan, o sino ti sapsapulan may malakay. Agsapsapul kayo iti balasang saan ka day. Sige, diritswan nyo lang day ti adalan. Ket makita yun ton ti sapsapulin yaw. Ha? Ay, sigurado kayo Malakay. Wen, sige, ituloy yaw ti agdalyasa. Ay, kumusta nga tanti pa nagsapul da kwarog iti babae iti tagtagainap na. Ay, urayan ta, no sumangpad da ka ni Jipaut. Sa dino ngay nga ta lugar ti nagsapulan da. Ay kat ijay naturong ti sakada ah. Na, Isumit. Isudan tupay. Ket di da amaw ti pakadandanunan da. Ay sakto laki din. Di ijay nagturungan ti sakada. Oh. ay, husto man laangan day ta intay. Apay ngamin adamagan na ket jak amaw. Ay, awan tinasaya at apan nakisarsarita ken ka inteng. Inak man langan ijay balay da marituyang. Ta isuman langan ti kasarsarita. Maribanan, adda ka din napatag nga ibagam. Awan metkit de, mare. Umayak la makisarsarita. Tanalpas ko amin ang atrabahok ijay balay. Kan, masurunak kan inteng. Iso arimwarak. Ay, Na, apay ka de, analiday ka. nalidayak maray, gaputawan pay lang ni Badungkaw. Manon alawas na ijay laon yawn, ngam saan pay lang nga si Mangpag, nang runa kitawan pay kwarta. Ay, dayta itan tirigat na. Pangalaak nga tan ngay iti kwarta. Sapay awan namin ang nakasapuhlak iti kusina. Si kalat ko mga rudan ti kadwa ni Kwaraw gamang sapul iti babae iti tagtagainap na. Tatangdanan na ka. Ha? Ayun nga agpaisoan niya. Ay siyakla ko man, iso pay jay itid na atang dangkaw.
Ang nimot Jepot ti inayaban na. Kasanaw, nasapulan ka din ni Kwarog ti babae iti tagtagainop na. Jak pa'y ammo, Maray. Gaputa saan da pa'y mat asim mangpait. Imbag pa'y ni Kwarog, taday talang ti parikot na. Ti agsapul iti babae iti tagtagainop na. Ngam siyak ngay, awanon kwartak Maray, awanon maisaang kaw. Ala, umay ka ijay balay. Taikan ka iti bagas kan si Daem, Maray. Ha? Ikanak Maray? Wen, ay kaasi ka mat, amabisinan. Ay na, ha? Ay, agihamanak Maray. Thank you, thank you, thank you. Ay, nabannog akong Jeep. Sika ngay, nabannog kaan. Unji pa out. Sino matisan na mabanog iti kastoy adalan ngay. Nagadayo ti pinagnata. Ay, Malaman, amangan numarabyan ta. sana balay. Barang masarakan tatay babae iti tagtagainap kao. Ang rabiin taon, Sana bali Ta saan tamot amayaw awan di tao eh. sapay kabambantayan to'y ayan ta. Nagadayon tinaturong ta. Amangan nubidot lang tinaibaga jela kaya dimawat iti tinapay. Saman, tudno timbagana. Iso magnata pa eh. Ngamawan mat babalay di tao, Jeep. Santa pa'y nga rod anadanon di papananta. Basta magnata pa'y laang. Kasanod, no saan talata amadanon ti papananta? Magnata aging ga amadanon ta. Rabiin, Jeep. Kasano da ito yan? Awan mabalinta no rabi Santa mo't ang mabalin na kontrolan ti oras. Sapay kabut-butang dito, Jeep. Awan matatao. Ala, intan, ituloy ta ti magna. Nagpataglakid di ngaminan day ta babae iti tagtagaitap mo, Jeep. Una, amangan no iso day jayan ti kapur iber kao. Ala makamukha nga raw. Sige, ituloy tan ti magna. Unji pa, magnatalat ta. Ay na, nagatidog da ito'y adalan, Jeep. Pagturungan na ngay nga ta da ito'y adalan. Kaslag turong matitimay sa apuraw. Sos, amangan nukutan ang ititulisan ti ada dito, Jeep. Saan? Awan tulisan di tao eh. Imposible Kita man. Nagwati-wati dalan na. Agasam nga dito pinagpagnata. Makitam ti makit-kitak, Jipang. Asidigtan samot tan, Jeep. Nagdamat agbumbong fire iti masungad ta. Ay, nakadanon tan. Sino kayo anay isaroong dito'y lugar mi ababay? Ha? Ay, kwa? Sapsapulan mi ti babae iti tagtagainap ni Chiptanod. Babae ang maskulado. Ha? Babae iti tagainap na. Ay, dahi tatipod na oh. Babae ang maskulada oh. Apay ti babae iti tagainap mo. Anya ti pakainaigan na iti biyag mo. Asawaan na. Babae ang maskulado. Sige, nasayat mo. Oh, kitaam nga rod no asino kadagiti iturayak a babae iti tagtagainap mo. Ngam inton bigaton. Gaputa saan mo ang mailasin ana imbag ita tarabiin. Ala, agina na kayo. Mangan kan maturog kayo dito ikuta mi ang babae. Ay, uwan gayam. Siyak ni Kwaraw, babae ang maskulada oh. Siyakmat ni Jeepout. Babae ang maskulado. Mayat dinagan nyo Jepot kan Kwarog. Kat siya, awagan dak iti Pangulo Maskulada. Nay, sa pagaya man. Nagsapay ka. Hello! Nagkado babae. Hello! Inuuray da makaring ta, Jeep. Da kayo adwa, Jepot kan Kwarog. Sige, mangpili kayo kadagita a babae iti sagtatalo kayo nga asawaan. Ha? Sagtatalaw? Ay, agasam man. Sagtatalo kayo a babae. Ha? Saan nga agsasaw dagiti daduma a babae?
Ngam kayat da apututan nyo ida. Kwa. Eh, Alan, irugi yun timang putot kadagita babae. Ha? ah, Ay, sana day tatimayan mi ditaw Pangulo Maskulada. No di kat sapsapulan mi tay babae ti tagtagainap kaw. Anya pa ilang ti sa pulang kwarog. Nagaduda di ta babae. Ala, mangpili kan iti umuna ang pututam. Ha? Ay, kwa. Chip, anya na ituyin anastrikta. Agasam nga'y dangita apututan ta. Nagaduda. Awin nga raw. Day tagid din ter aramidan ta iti inuras-oras. Timang putot kadakwada. Jak tupay kabaalan ti ag-push up. Day tantugid din nagadu a babae apututa. O anya, agpili kayon. Tanusan, di kay makaruwar dito'y kutami asibibiyag. Gaputa ado ti babae anakatambay. Pangulo Maskulada. Mabalin ka di nga agawit kami pay. Tayong kami agayab iti ado alalakay. Ngamin, saan mi akabalan na pututan tinagado a babae? Nang runa kanyak, Pangulo Maskulada. Awan pa experience ko. Dayta ti kayat ko. Tangay awan experience mo. Siyak nga rod, ti umuna ang pututam. Ha? Kat si kamot kwaro. Ha? Amok nga ado ti experience mo. Ala, pututam dagita babae. Yay. Ay, awan experience ka Pangulo Maskulada. Never. Kasla nalakamot day ta ipaparamid niya. Pangulo Maskulada. Sana nasayat day ta. Uray anya ti bagbagam. Saan kayon ang makaruwar dito'y kutami? Tada kayon ti agbalin at tagaputot kada kami. Ay, Ha? kwa, Pangulo Maskulada. Mabalin ka di asagay sa kamilaang. Kat yawid milangan ni kabildatan. Sana mabalin. Masapul adito'y kayon nga agnad. Kat asawaem dagiti amin a babae ditoy. Among kwa, yung kami agayab iti lalakay, Pangulo Maskulada. Ngamin, sana ka makaputaw, tamay sa kalupas. Uray siya, Pangulo Maskulada. May saak matalupas. Iswa na say-sayat langan ngayon kami agayab iti saan alupas. Tapno makaputot kada kayaw. Kumusta ko? Nasarakam, ti babae iti tagtagain na paw. Sanang gail, no di kat nagado a babae tinasarakan mi kinijipaut. Agasam, kaya da pututan mi amin ita. Ha! Ay, manong iti pinututam. Ay, nagalibtak ka kumana. Nyanggal may. Irekti masidigan di tuktukam. Unay ka nang gail. Kasta ka di ti panunot ti may sa kapitan. Kung kunak only. Apay, anyat na pasama kaya. Kuta ti babae di naturong mi ang gail. Naa. Kat kunada da kami kano kinijipot ti para putot kadakwada. Ha! Kat agyan kami di kuta da iti agnanayaw. Aya? Kunami aalupas kami. Iso asaan kami ang makaputot. Naa. Kat imbaga may ngayon kamagayab iti lalaki asaan alupas. Kat di mapantayaw. Ha? May sakon. Siguradaw. Makapututak pa iti ilibing. Ay, saan ang gail? Jaket agsubli jay. Di mo kayat. Saan ang gail? Ang umno kayat mau. Si kanti mapanijay. Si kabit. Kung kunak lang. Kay, kasanan, babae, iti tagtagain na paw. Baya mo ng gail. Oh. Saan ko nasa pulain? Ang mga nuan niya manindita ti masarsarakak. Ay, kwarog aya. Kunak no makaasawa kan, ngayon saan pa'y gayam. Kumaa, no may salaan ti itid ni Pangulo Maskulada nga asawaat. Ngam nagaduda may. Sakit agyan kami kanon ijay kuta da. Ay, jakmat kayat ang gail. Ay, awan mo nga ron. Saan kalata ang makaasawa? Agtalay na ad kalata a single forever. In other word, back! Ouch! Ha? Ala, kwarong! Baliwang manen ti ang tagtagaina. Barang pumudnon, iti sumarano. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon